ipat ko sa kong video ba, time-lapse di ay, ang katubitong ni Tunol o tabang ni Popoy, daghan kay salamat na, nalipay kay siya ba, ako nang gihatod ang imong gihatag nga, kuan, wala lang na ko gimention ang pangan ba, basta nadawat na niya ang katong gihatag ninyo nga, tabang bahin sa iyang pagdialisis. Nalipay kay siya, kay na akong siya ikabayad ka, wala na imupre niya, kay niundang tong nurse nga mutabang niya. Daghan day kayong salamat sa katong ni Tunol o tabang ni Popoy. Nalipay jud siya kaayo kay kanang makabayad ako no siya sa iyang dialysis session. Kung nagpasalamat siya maayo ninyo nga nitabang mo kay niya pa. Maayo hinoon kay wa ko ikabayad kay ugma pagkaugma ang ihang schedule sa pagdialysis niya. Wa sulay kwarta kay walay halin ilang balot kay siging uwan. Nya mo to nga petigin yang lipayan na pasalamat jud check dako ninyo na pasalamat check dako kay ubang ta sila ikabayad tawagan ta sila sa nurse na nay ari diri nay kay ako imo bayad kay na ako no initabang nila kay ang katong nurse naluoy niya ba sa kanang dialysis center kay ugwa sila ikabayad pa tuon jud siya kay ang katong nurse na asay mo tabang nga iyang amiga moto nga malipay sila ugwa sila kwarta kay makapadialisis sila. Ako na usahay magsaksisip tulo kasisyon duha kay hahatag rato sa ilahang tabang katong nurse tungod sa nurse niya karon kay nag-all man si Popoy kay ang nurse ni undang kay nagmastiri kay mangita siya lain trabaho mauto nga nakaana siya nga ay salamat in taon salamat kay wadzo ko ikabayad o mapuhon. Nagpasalamat jud siya maayo ninyo sa inyong gihatag ni Popoy. Daghan kay salamat dako na kay siya dako na kay itong ikatabang nila. Maong salamat sa gayo. Kinsa tong ganahang mutabang ni Popoy. Welcome kayo. Katulang kabubuton lang ba. Luag sa kasing-kasing nga muhatag og tabang.